Халӑх пуҫарӑвне патшалӑх енчен хавхалантарӗҫ. Республикӑри ялсемпе хуласенчи пурнӑҫа хӑтлӑрах тата меллӗрех тӑвас тесен мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртмеллине малашне ҫынсем тата вырӑнти администраци палӑртӗ. Вӗсен тӗллевӗсене пурнӑҫлама бюджетра 75 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Проекта Министрсен Кабинечӗ ырларӗ. Асӑннӑ укҫапа ҫул-йӗр саплама е сарма, шыв пӑрӑхӗсене, башнисене ҫӗнетме, ҫутӑ пӑрӑхӗсене лартма юрать. Ача пахчисемпе пӗлӳ паракан тата спорт шкулӗсем, кану вырӑнӗсем тума юрать. Анчах ӗҫе ял-хулара пурӑнакансен, предпринимательсен хӑйсен тӳпине те хывмалла. Проектсене конкурс витӗр суйласа илӗҫ. Вӗсен бюджечӗ 5 миллионран ытла пулмалла мар. Укҫа-тенкӗ калӑпӑшне палӑртнӑ чухне хоккейла вылямалли лапам, шыв уҫлакан башня, 500 метр асфальт ҫул сарма шӑпах ҫакӑн чухлӗ укҫа кирлӗ пулнине шута илнӗ. Ача пахчине ҫӳрекен шӑпӑрлансемшӗн ашшӗ-амӑшӗ тӳлекен укҫан пӗр пайне тавӑрса пани ҫӗнӗлӗх мар. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пӗрремӗш ачашӑн 20%, иккӗмӗш ачашӑн тӳленӗ хакран 50%, виҫҫӗмӗш ачашӑн вара 70% катса тавӑрас йӗрке сыхланса юлать. Кун валли Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх 36 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Хальлӗхе ҫак ҫӑмӑллӑх шкул вӑхӑтне ҫитмен 76 пин ачаран вунӑ процентне пырса тивет. Иртнӗ ҫулхи юлашки кварталта пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе 8346 пин тенкӗпе танлашнӑ. 30 тенкӗ йӳнелнӗ вӑл. Ытларах ҫыхӑну, парфюмерипе косметика хакӗсем чакнӑ, апат-ҫимӗҫ пайӗ вара ӳснӗ, уйрӑмах сӗт тата ҫӑмарта хакланнӑ. Информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов малашне пӗрлехи электронлӑ карта пама пӑрахнине пӗлтерчӗ. Ҫакна 2018-мӗш ҫулта электронлӑ паспорт хута яма тӗв тунипе сӑлтавламалла. Пӗлтӗрхи раштавӑн 31-мӗшӗччен илсе юлнисем карттӑпа ҫитес пилӗк ҫул усӑ курма пултарӗҫ. Ҫакнашкаллисен шучӗ республикӑра 17 300 ҫынпа танлашать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин.